Олимп вӑййине хутшӑнакан нумай спортсмен хӑйӗн пӗрремӗш утӑмӗсене ялти спорт лапамӗнче тӑвать. Чӑваш Енре кӑҫал 10 ҫӗнӗ йышши стадион пулмалла. Пурте яллӑ вырӑнсенче. Вӗсенчен пӗр пайне хута янӑ та ӗнтӗ. Халӗ Хӗрлӗ Чутайсем те паянхи кунпа килӗшсе тӑракан стадионта тренировкӑсем ирттерме те, ӑмӑртусем йӗркелеме те, ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетме те пултараҫҫӗ. Кашни шкул ачи, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракан кашни ҫын ҫӗнӗ йышши стадион пирки ӗмӗтленет. Уйрӑмах спортпа туслисем уншӑн ҫунаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайсем те ҫакнашкал спорт лапамӗ тӑвасса кӗтнӗ. Халӗ кунта пушӑ вӑхӑтра мечӗк хӑвалама та, ӑмӑртусем ирттерме те пулать. Унта лайӑх тренироваться тума тата питӗ хӑватлӑ. Ку объекта тумашкӑн республика хыснинчен 28 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ стадион уҫӑлнипе саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев спорт кулленхи пурнӑҫра ҫитӗнӳ тума йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пулӑшать терӗ. Ҫакӑнта, паллах, нумай ӑмӑртусем ирттерме сунап, нумай спортсменсем хӑйсен ӑсталӑхне туптаса Чӑваш Республикинче те, Раҫҫей Федерацийӗнче те тата тӗнче ӑмӑртӑвӗсенче те хӑйсене кӑтартмалли спортсменсем ҫитӗнччӗр тесе сунатӑп. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика партийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Алена Аршинова палӑртнӑ тӑрӑх, ялсенче те, хуласенче те сывлӑха ҫирӗплетме майсем пӗрешкел пулмалла. Ҫавӑнпа та стадионсемпе спортзалсене, бассейнсене малашне те юсаса ҫӗнетме, ҫӗнӗрен тума палӑртнӑ. Искусствӑлла сийлӗ футбол уйӗсӗр пуҫне Хастар спорт комплексӗнче вырнаҫнӑ стадионта чупмалли ҫулсем те пур. Спорт уявӗнче парнесем те чылай пулчӗҫ. Футболла вылямалли хатӗрсем, тренер ӗҫне вӗренме каймалли ятарлӑ сертификат. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Рифат Фаткуллин, Бахтияр Велиев, Павел Ракитин.